Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapuan. Ngem mamatiak, nga itilit ang niliday, at damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday, amang salsalukob kanka. Awisen kayo ngarod ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ingkay yebkas ti anak akanyo. Ket agbalinda nga ulidan. Kadag iti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nga agnagan iti Alduin. Ngem dinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Siak ni Alduin. Pudpud no anagan ko dayta. Ngem kon inlanad ti address ko. Kas pang protektar kumetlaang iti bagik. Ken kadag iti karaman iti innak isalaysay. Saan na pa naglastog. Ngem adda kabaalan mi iti biyag. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Alduin. Dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Talaga adi mo aramatan ti utak mo, si Kadalen. Manal ka talaga. Ay, Madam Victoria, pasensya kayo lakuman. Talaga lang amin... Di kan agrason! Tikit di ibagam. Talaga amanal ka. Di mo aramatan ti utak mo. Awan ti amom. Mama, Ha! anya ti mapaspasamak. Apay abugbog kawam ni Nana Dalen. Gapo awan ammo daytoy ababaunan. Madam, Ha! Nana Dalen. Ala, panawan na kami palaeng. Siya kung ti makaamukin ni Mama. sige, Senyorito Alduin. Madam, panawan Ala! ka- Ay, Pumanaw kan taawan matlaang ti sirbim. Buwisit kakit di. Pangasiyo ko, Ma. Ha! Agkalma kayo. Amangan na anya ti mapasamak kada kayo. Anya man ang tinapasama kaya, Alduin? Nagungot manin ni Mama. Gapot at dati bilin na nalipatan ni inaramid ni Nana Dalen. Kimaro man nga tan ti kinasadot day ta abaket dalen. Manong? Agpay sumat kamin. Sadot day jay abaket dalen. Oray sak. Adda dagiti gundaway nga ibaon ko ngem kasladinak mangmangeg. Manong Paul, ubing tayo pa laeng. Agpapaayan kada tayo ni Nana Dalen. Ita? Ibagam kit din asadot? Ay na Alduin, di mo man isakit day jay ababawnen. Di mo kunan nga ad-addakit din nga iso ti paburam ngem da kami a pamilyam. Anya jay kunayo, Mama? Masapul asukatan tayo ni Dalen kas babaunan. Anya? Mama, nabayagan nga agpapaay kada tayo ni Nana Dalen. Apay nga sukatan nyo? Ado nga minan ti di na maaramid at trabaho na. Iso ang masapul ang masukatanan. Mama, amuyumot nga da pamilya ni Nana Dalen amang namnamakin ko na. Apay nga ikatan nyo iti trabaho na. Kasanon ti pamilya na? Mabalin ka di, Alduin. Di nakpakibyangan iti kayat ko nga aramidan. Diyak umanamong iti kasta plano yo, Mama. Isa pang nga siyo. Saan nyo nga ikatan iti trabaho ni Nana Dalen? Tano aramidan nyo dayta. Umadayo akmatan kada kayo. Amom kanakan, jakmet maawatan tinam. Kada kami nga kakabsat, isumot lang tikas jay ti ugali na. Nalai nga sumao, na istrikto kan na uyong. Uncle Janong, No panunutan na naimbag, awan mo ti rason tapno agbali na kasjay ti ugali na.
Gaputasipod ubing, naipay amin na kayat na. Isu nga rod akada kami nga kakabsat, isu ti malwan ti biyag na. Gaputa na surut amin akayat na. Mas dawak nga rod, Angkal. Kaslag kurang ti aldaw ni Mama, na di na maungtan ni Nana Dalin na babaunan mi iti balay. Kanakan, Kaya't na nga rod nga ikatan kas babaunan ni Nana Dalin. Ngam imbagakan ko na, ano aramidan na ti kasjay. Pumanawak matan iti balay. kasta ka di. Nasaya at matiimbagam ti kasta, Alduin. Sigurado amaamak ni Victoria amang papanaw iti babaunan niyo. Tadi nalakid di kayat amayadayo ka kenkwana. Angkal, Kada kayo ngamin ngagkabsat, madlaw ko ang napatpatag ka iti inam, ngem ni Paul akabsat mo. Naimbag nga aldaw yo, senyorito. sino ka? Siyak ti kabarbaro ababaon ninyo, sir. Anya? Nana Dalin? Nana Dalin! Senyorito. Remor ni Nana Dalin. Ah, Binilin ni Madam Victoria ang agpalingke. sigurado ka? At dapay lang dito ni Nana Dalin? Wan, senyorito. Napanla nagpalingke. Kuyugak ko mga rod ngam ko na ni Madam nga agtrabaho aklangan dito'y balay. Tama kaamo ka nun ni Nana Dalin nga agpalingke. Ngam di kayagdanag, senyorito. Sigurado ang Madam Damalaang at danton ni Nana Dalin. Nay, apay akas na ti jar mo ang nakakita kanya kasi mangpat Alduin. Nagdanag ang amin, Nana Dalin. Awan kayo itay simbang putak. Sa nakitak pa iti kabarbaro ababaunan dito'y balay. Ni Olive. Amom, mariknak anasingpot ni Olive, barok. Sigun iti panagsarsarita mi. Masapol nga agpaay ababaunan tapno makatagad. Masakit ka nung amin ti inana, kat makikarkarpintero laeng ti amana. Kasta ka di? Wen barok, iso nga rod anapanunot ko ano bilang ikatanda kon ababaunan. Awan anyaman na, nukas ka ni Olive ti agbalin akasukat ko. Ad-adda ngamin akasapulan na ti trabaho. Nay, Nana Dalin. Apay akastamat ang tibagbagayo. Diyo ka din kayo tagpaay kada kami? Apay ket din asaan ngay barok. Iso na laang ta isagsagana kun ti bagik. Itatanda ni Olive akabarbaro ababaunan ditoy. Amangan no ikatandak meten. Talaga ko mga ikatekon dayjay Adalin. Ngam impang tammet ngamin apumanaw ka, iho. Diyak kaya ta mapasamak dayta. Ta sigurado ang madadaal mat ti panagadal mo. Mama? Iso adya kon pinatuloy. Ngam nangalaki ti sabali ababaunhan. Tapno adda ti limpyo ang mabilin ko. Da kayo mat, Mama. Nagsao kayo. Kaslakit din saan alimpyo ni Nana Dalin. Addan dagiti malipatan ni Dalen. Nalabit agapo tadamutan edad na. Mama? Iso akasayaatan matlaeng nga dakadwana. Tapno sa anak matakanayon nga agungat, gapukan kuwana. Kaya't mo sawan, saan mo nga intuloy ti panagadal mo? Ad-ada ka sa pulak ti trabaho, ngam ti agadal, senyorito. Masapo lamang gadak, tapno matulungak ni tatang kadagiti kasapulan mi. Kasta gayam. Agmay saak nga anak, kan masakit ni nanang ko. Nasa ungarod kanyak dayta ni Nana Dalin. Sapay la ko matamaanusan dak nga agpaay. Kas babaunan niyo, senyorito Alduin. Apay ka din nasaan. Kat madlaw mo't anagagat ka. Kan may sa, dakkel sakripisyo ti inaramid mo. Apim manaw kay ti den na dagiti dadakkel mo. Tapno manggad ka para kadakwada. Kasapulan ngamin at talaga, senyorito. Dayawin ka, Olive. Mabalin ka di. Di na ko nawagan iti senyorito. Total, agkatawanan tamad lagaya. Ha? Ngam, amo kayo. Pangasim, Olive. Di nakibilang kas amom. Isa pangasim ko, ma.
Patgam tikid daw ko. Adi na kon awagan iti senyorito. Adda nadlaw ko ken ka, Aldwin. Anya dayta, manong? Naasidag ka iti kabarbaro ababaonen tayo. Awan mo ti dakas na. Saan ka di, manong Paul? Nasingpet ni Olive. Ken may isa. Agkatawunan kami ngamin. Iso sigurong agkabadungalan kami. Tikit di ibagam, talaga naasidag ka kadagiti marigrigat. Manong? Talaga mat ngamin. Kas kini bakit dalen? Naasidag ka matlaang kan kwa na. Kasano, marigrigat matlaang dadya bakit? Una, hindi kasta pa nagsasaom, manong Paul. Apay ay akasta ka. Hoy Aldwin, awan karbangam amang kwestiyon itararamida ka. Ah. Laglagi pam nga inaunaak ngamsi ka. Graduating kagaya man, Aldwin. When, Olive? Kalpasan ti pa nagturpos mo, addan ton anak ni madam nga abogado. Sa anak pa yan ang anay nga abogado, apaman na makaturpusak. Ag-review aktupay, ket agbar eksamak. Kasta ka di. Kunak man no abogado kan, apaman ang makaturpos ka iti kursom. Saan pa'y? At itog pa yung proseso, sakbay nga agbalina ka ng anay nga abogado. Narigat gayam. Naimbag ta maanusam. Awan mo ti saan na maanusan. Nang runa no isut arapaap mo. Saan ka di? Sa bagay mo't di ah. Ken, at adda na nagbalinak nga inspirado amang tunoy iti arapaap ko. Gap ana sa iti panagadal. Ken iti panag-review to. Iti kasta. Agbalina ka na anay nga abogado. Ket sika ti kang runaan nga inspirasyon ko, Olive. Sika. Gaputa ay ayatan ka. Madanaganak iti panag-eksamin mo iti bar, Aldwin. Anya kay lakit din aya, mama. Jak tupay nagdanag ang nag-examine. Kumpiyansa ka makapasak iti bar, mama. Iho. Isasaan kayo madanagan. Kasi tiin karik kada kayo iti. Saan kayo apaayan iti kayat yo apagbalinat. Nang runa kat arapap kumutlang iti agbalin nga abogado. Naimbaglakit din, ta saan ka anaki ayan ayat. Isungawan tinagbalin alapad iti panagadal mo, iho. Kastameten iti panag-review, kan panag-examine mo iti bar. Mama, Katinton may sakanton anaan-anay nga abogado, masigurado nga adunto ababalasang ti ad-adda amaawis kan ka. Kat posible a makaasawa ka iti baknang. mama, saan na napatag kanyak? Nanyaman ti estado ti babae nga ayatek. Ti importante, kat ti marikriknak para kan kuana. Day talang ti maibagak, mama. Awan matitakas na no kayan ayat mo man ti babaunan niyo kaanakan. Nang runa kat kunamat anasingpat kan na mabalasang. Ni mama ti pampanunutak, angkal. Apay ni Victoria. Sigurado adi na magustuhan ni Olive. Gapot ababaunan kat nga rod. Nang runa pa'y tanay baga na kanyak. Ngayon ton may sako na nananay nga abogado. Sigurado nga adunto ka no ti maawis kanya ka babae. Ket posible makaasawa akto iti baknang. Alduin kaanakan. Saan ati kaya tinam tinapateg? Ta saan mat nga isu ti makidan na? Ti importante kat nuan niya ti marikriknam. Gaputa si kamat ti masaknan. Dayta ti tandaanam, Alduin. Aldwin, nakitam ka din ti resulta ti bar exam? Adda di ti pagiwarnak. Saan pa'y, Olive? Apay? Nakapasa ka, Aldwin. May sakan anan-anay nga abogado. Kasta ka di? Na, kinahag man.
Unyag pa iso. At dadi titinagan ko. Nakapasakit ti bar. Kablaawan ka, Aldwin. Congratulations. Agyaman na, Olive. Sikat inspirasyon ko. Ngamin, ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka mat, Aldwin. Si kalaang tilalaki nga inayat ko. Anya ti kayat asawan daytoy Aldwin. Mama, Hoy, babae. Anyat ipagbagam nga ay ayatam ti anak ko. saan, mama? Saan madangran ni Olive? Di naklapdan, Aldwin. Ibatam ti imak. Agraraman day ta babae. Ibatan ko nakmas. Saan, mama? Jack itulok ka dangram ti kayan ayat ko. Aldwin. Anya, kaayan-ayat mo daytoy a babae, kunam. Wen, mama? Kayan ayat ko ni Olive. Ket iso ti may sa ama kagapo. No apay nga't at dapay ang nagbalinak nga inspirado iti biyag. At iti pagiwarnak, mama. At dito iti resulta ti bar exam. At dito tinagan ko. Nakapasaak. Ket kas iti kinunak. Maysa ni Olive no apay nga inspirado ak iti biyag. Iso adyak itulok adangram ti kaayan ayat ko, mama. Saan Apolos? Napalalo ti panagkadkad ni mama iti relasyon mi kini Olive, Mr. Lonely. Gapot ati rason na, kat saan kami ngagpada iti estado iti biyag. Ngam inlaban ko ti ayan-ayat mi kini Olive. Babaen matlang iti suportana, kandag iti mangipatpatag kanyak. Iso nga awan ti naaramidan ti inak. Ita, addan dua nga anak mi kini Olive. Kat naragsak kami kas agasawa, iti den namatlaang ni mama. Tadi namatan kinayat, anaisi na kami kenkwana. Iti sana nagbayag, naawat na matlaang ti asawa. Kaden namin matlaang ti ama ken ti ina ni Olive. Kat dakkel ti panagyaman ko iti Dios, tanakabaddungalan da ni mama. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Aldwin. Pagayam nga Aldwin, agyaman ak iti panangibinglay mo, iti pakasaritaam. Panagkunak kat awanen ti maibagak, gaputan na pintas ti nagbanagan ti ayan-ayat yo kini Olive. Nang runa, iti biyang mo, pagayam ko. Tadi mo intulok at ubngaren ti mismo nga inam ti relasyon nyo. Kat nagbaligi kayo. Isuan na naman yung arod ti kinaimnas ti panagbiag. Babaan iti samit ti ayan-ayat yo adwa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ni pagayam nga Aldwin, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kinin surat para iti radyo ni Ferdinand Feria, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.